Me ntxhais, hnub ib kuv pom koj nrog ib tug tub hluas si yog leej twg na? Niam, kuv cov phooj ywg xwb os. Me ntxhais, koj txiv twb muab koj qhaib rau dab laug lawv tus tub es koj txhob mus nrog koj tus phooj ywg ntawd tham tham los tsam koj txiv pom ces koj txiv cem koj. Niam, nws yog dab laug tus tub xwb es kuv saib nws zoo ib yam li kuv ib tug nus xwb os. Me ntxhais, koj txhob mus nrog lwm tus lawm es no koj txiv twb muab koj qhaib rau dab laug lawv tus tub puag thaum me me. Rau koj txiv los no ces koj txiv yuav ua koj toob tshoob os. Niam, kuv twb tsis nyiam nws, kuv yuav cas mus yuav nws na, es kuv twb tsis nyiam, kuv yuav cas nrog lawv ua neej nyob. Me ntxhais, koj txiv twb muab koj qhaib rau lawv lawm ces yuav tsum ua li koj txiv hais, koj txiv thiaj tsis cem koj. Me ntxhais, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau es ib ob hnub tom ntej no koj txiv mus ua hauj lwm los es koj txiv wb twb yuav npaj ua neb rooj tshoob os. Niam, kuv tsis kam yuav, txawm tias nej muab kuv yuam yuav los kuv tsis kam yuav li os. Ces tus ntxhais dab tsi yuav tsis yuav yus tej laus hais kiag li lauj.